Tak bo jora tongkho, tini 5 tarik se, nong yago te 7 din somoi tongkho, chwngno kaham kwrwng khai 12 tarigo khainani bagwi jora ridi, jora riya khai aboni porinam kintu chwng phunugwi rinai, ang aswk sana muchungo. Last warning sao nongno hai se. Tipra haste to kemni buphani sompoti ya. First of all, ang abo sana muchungo, chwng naidi democracy ni twi no chwng permission nawi tongo, je chwngno permission ridi hinwi chwng kaisa mass gathering khlainai hinwi chini Tipra Motha chwng lai thangnai 5 tarigo bo chwng sankha. Borok aphuru bo issue phunukha je chini India ni Prime Minister bo phai tongo hinwi, kintu phaiya. Hwnkhe aboni pore chwng teisa 12 tarigo bo chwng haino hai sankha. Hwnkhe tak bo chini abo final wngya kho. Ang abono sana muchungo, jodi chwngno 12 tarigo jodi permission riya hwnkhe, 12 tarigo jodi permission riya hwnkhe, mo je Astabol, mo Astabol kemni buphani sompoti ya, chwngno kebo kasui maya. Chwng jodi 12 tarigo Astabolo chwng jodi permission maya hwnkhe, 12 tarigo chwng rally khainai, emon rally khainai, Assam Agartala theke arambo khai sara Tripurani jotto lamao no chini Tiprasa, 19 dopha Tiprasa jotto ongkhorwi o dino, mane sara Tripura o nini garai gura hoite arambo khai jotto kisi choliglak. Ang abono sana muchungo, chwngno jora tongsanino 12 tarigo jora ridi, chwngno mass gathering khainani bagwi. Jodi jora riya hwnkhe o kebengmungni daitto, o kebengmungni dai samung thani thanai, abo tabuk je chini Tripura hasteo je chalok tongnai BJP, o BJP ni sakao abo thangnai kintu. Ang abono kwchangna muchungo, nini Manik Saha wngthun, Ratan Lal Nath wngthun, Protima Bhumik wngthun, nini Reboti wngthun, ang bono srai srai sana muchungo, tak bo jora tongkho, tini 5 tarik se, nong yago te 7 din somoi tongkho, chwngno kaham kwrwng khai 12 tarigo khainani bagwi jora ridi, jora riya khai aboni porinam kintu chwng phunugwi rinai, ang aswk sana muchungo. Last warning sao nongno hai se.